Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракат. ШолгӀа маршалла ду, баккхий мехкарий, доттагӀий, накъостий, вежарий. Ирс долуш болх хуьлда, каде, меле хуьлда. Арадаьккхина долу сагӀа къобал сагӀа а дойла. Оцу йоӀана Дала маршалла дойла. Воккха стаг дийца Ӏалашо хӀун ю? Ӏалашо вай марха даста бусалба нах хьа а кхайкхина, марха а дастийна. Цаьрга мовлид байт тешийтина. Иштта. Вай могуш боцурш доӀица боьхуьйтуш. Боьхуьйтуш. Беллачарна дуьхьа дӀабевлларш хьахабойтуш. Могуш боцуш беннаш боьхуьйтуш. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, АллахӀ Дала вай доӀина жоп лойла. Аллаху амин. Тахана Бисла дӀаваьлла цхьа шо кхаьчча. ЙоӀ могуш йоцуш реанимаци чохь ю. Ю. Иштта хьал ду-кх. Хьал ду-кх, тишо хьал ду, бакъ ду, делахь Дела къинхетаме сатуьйсу вай. Дала мукъалахь гӀоле йоӀана а хир ю. ТӀаккха Дала декъал бойла вай белларш, кхеллинарш. ТӀаккха дика гӀуллакх деш ма хьо, Мухьаммад, кхайкхина буй вай тӀарикъат муридаш? Минут на минут хьакхача безаш. ТӀаккха мархан бутт, мархан масал 15-гӀа юкъадахана хан ма ю? 15-гӀа марха. Цхьаъ сов даьлла юкъадаханчех. Мегар ду, Дала мукъалахь дӀахьур ду вай хӀара де. ХӀорш гӀо деш баьхкина бу кегийраш. Молодёжь лардой шу? ТӀаккха дика хир ду, дика хир ду. Аша цхьа жима дакъа лаьцча, оха а жима далург дича, цхьа болх, некъ хуьлу балха дуьхьал деца. Бакъ долуш. Хьажахь, мажан, маж ма генара вевза. Вевза. Михача вогӀуш. Валла, хьажахь, оццул генахь волу вевзира хьуна, маж ву аьлла. ДӀахӀоттий цхьана маж. ХӀун дича оцу мажа цхьа связь ю шу? Ю. Биотокаш. Биотокаш боху аса, раз, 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 чувствуешь ю, хӀун олура цуьнан, и цхьа научный дешнаш кара ца ду суна, багахь марха а долуш. БӀаьсте зама ю еанарг. Тахана терахь муьлха ду вайн, число? 16-гӀа. 16-гӀа бетта марха. Де а ду хӀара, бетта а ду хӀара, 16-гӀа. Хьавола, хьавола, иштта хьавола. Хьуна Дела реза хуьлург, хьавола. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум ассалам. Лол. Дала къобал дойла. Иманехь дахар лойла, вайн везан Дела. ХӀара сагӀа хьалха долуш, массо а вочу ма Ӏалаш деш. Иман беркат долуш. Чекхдаккха. Велах со чекхдаккха. Алхьамдулиллах, мел дика ду. Могуш боцурш, талеш, царна гӀоле хуьлуш, иштта больницера ара а болуш, могуш болчарна гӀуллакхий, цӀе талеш, иман беркат долуш дахар лойла вайн массарна. Амин. Дела реза. Мархий беттахь, хӀо Рамадан беттахь, кхобуш долу марханаш Дала къобал дойла. Да, чоьхьа ваьлла шу, чоьхьа ваьлла, воккхачу стаг. ХӀа. Хьажал, хьажал, хӀа. ХӀинца. ХӀа. Да, вала. Алал, дийцал цуьнга. Дийцал цуьнга, хӀун деш ду вай. Вала, хӀа. Хьажал, хьажал. Ама дайса уьч вал шу. Вай. Лар ца ву. Тасвелла вал, тасвелла вал. Дела. ХӀинца хаза стол, гӀант дӀахӀоттийна, хаза вабилуш кхача бу, вай хӀинца малхбузес, баьркӀажи боданес сатуьйсуш хьабогӀур болуш нахе ладоьгӀуш лаьтта. Дала мукъалахь цхьа хаза сагӀа а дуьллуш, цара Ӏамал-Ӏибадат деш, вай уьш Ӏалаш а беш, цхьа мур дӀахьур буй, Дала мукъалахь. Беша воьдуш волу, бешин бӀаьстен хенахь беша вала везаш ву. ТӀаккха хӀинца белхаш дӀабуьйлу зама йора, оханца, ахарца, тӀаккха дитт ларгарца, тадарца, кира хьакхарца, башмашкахь хаза ду. Марха даста хан тӀекхоччехь, лайна хьажа йогӀуш хӀума хӀуманаш. Хуьлу. Хуьлу. Заза а ду, доккхина хӀума ду. ТӀаккха заза доккхуш. Цхьа заза доккхуш ду-кх вайн тӀаккха. Вайн. Машааллах. Ала вай цхьа кхоъ. Аьлча бахьа дуй? اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Шен метта хьаве, а? Хьалха могуш дарий? Дала маршалла вай йишина а дойла. ТӀаккха вай дӀакхелхина вешина Дала гечдойла, тӀаьхьа дохкуш долу сагӀа Дала къобал дойла, тӀаьхьенаш Дала беркате йойла. Амин. ДӀа ца яжийта ца довла, марша догӀийла, могуш догӀийла шу, кӀентий. Ширвани, ва Ӏалайкум ассалам. Хьаджи, Алихан, марша догӀийла шу. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, хӀинца. Кассета йоккхуш вайн безам вай, даар даьккхина вай, вовшах кхетта вай, тахана вай ният, Ӏалаш вайн девза. ТӀаккха, Хьаджи, аша хьан эр ду дош иштта доьгӀна? Салават делла. ДӀаала даккха. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Алла реза хуьлда вайна. Марша догӀийла духу массеран а догӀана. Хьан дегӀ дуьллу? Сехьа дуьллу, Ширвани, сехьа ваьлла эций. Хьажал вай хенашка. Цхьа хӀинца мурдаш схьабаьхкина вайна, хаза бӀаьрг аьлла болу деца, хӀинца вай дуьхьал. Вай мовлид кечам бина, макъамца дӀаэр ду-кх Дала мукъалахь, Дала вайн деллачу пурбанца. ЛадогӀал шо чохь. الرحمن الرحيم. وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. ولا يحيط به في كل بشر. إن أحسن كلام المصطفى من به في العرش نظائر. آيات وسور. صلى عليه إله العرش العلي وآله من لواه. وما هبط سيب سبا وما وسلم. ша вола. Могуш боцчарна Дала маршалла дойла. Амин. Дала къинхетам бойла. Дала гечдойла вайна. Амин. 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 حي على الفلاح، حي على الفلاح. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. آمين. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. Вай хӀинца хӀун дийр ду аьлча, Ӏалашо хьаьжас коьртах яьккхина, ламаз хьалха дийр ду, Дала мукъалахь фарз чекхваьлча дийр ду. Цул тӀаьхьа хӀара вахьа диллина, хӀара кхача, хӀара даьрш, Дала мукъалахь сагӀа кхеташ, иштта цхьа хаза, тӀаккха макъам а болуш Ӏийр ду вай кхидӀа. Аллаху акбар. ТӀекъовла. Кху чохь еш йолу гӀовгӀа. ذو الجلال والإكرام، سبحان الله. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. سبحان الله، سبحان الله. سبحان الله. الحمد لله. الله. رب العالمين، تعالى شأنه ولا إله غيره. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Хаза вахт ду, хаза бисмилла даьккхина, хаза ду хьуна. Кхача бу хӀинца сагӀа ду, хаза ду хьуна. Хьалва. Дала хьаделла долу рицкъ дуур ду вай, Дала мукъалахь кхеран сагӀа хилийта, вай хьанал хилийта. Аллаху акбар. Тхайнца вай доӀа дайти. ХӀунда? Амин, амин. Амин, амин, амин. Амин, амин. Амин, я Аллах, амин. Аллах, амин, я Аллах. Къобалде, амин. Амин, амин. Къобалде. Амин, я Аллах. Амин. Амин, я Аллах. فاتحة. فاتحة. آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وآل. Макка хаза къахьийги кхара, хаза гӀуллакх ди кхара, хаза мовлид йийши. Ах, Дела реза хуьлда кхарна. Дала маршалла дойла вай йоӀана, Дала гечдойла вай кӀантана, Дала къинхетам бойла вай. Амин. Некъ дика хилла, Ширван, марша гӀойла дерриш. Малкан. Хьаж-Ӏумрат Дала къобалдойла, Малика. Марша догӀийла дерриш. Амин, амин. Массарна а Дела реза хила. Ӏаш доху сахьт. Цхьа Делан къинхетамца, хӀа? Вало, чохь вала. Кхоччур хӀинца. Дауд, и берриг болх бинарг хьо ма вара. Молодец. Юучун тӀехь бийр вара. Юучун тӀехь иштта ка а ца делира хьуна. Юучун тӀехь дика. Олучун тӀехь дика дели хьан, молодец. Юучун тӀехь ка дели. ТӀаккха хаза макъам бара, хаза дуй хьуна куьг ког туьйхи ахь. Иштта хила ма веза къонах дуй хьуна деца. Веза, веза, веза. ХӀара зикарш, хӀара буьйсанна деш Ӏийр вара со, зикарш деш. Машааллах. Делла Ӏийр вара, хӀара буьйсанна. Шовкъе ву кхо? Мел дукха деза хьайна хӀара зикарш. Баракат, ниӀмат. Дика ду делахь. Хаза вукху хилли, хаза вукху хилли, Дала диканца бекхам бойла массарна. Амин. Дала хӀара сагӀа дӀакхечун, могуш воцчун Дала маршалла дойла. Амин. Веллачун Дала геч дойла. Амин. Дика, дика мовлид дийша. Ӏаламат дика сагӀа а даьккхи. Дала сагӀа дойла кхарий, Макке хӀара. Вал салам дӀа, вал воккха стаге. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Дала мукъалахь тховса кхин вайн бохам хила вовшахтоьхна хир дац, вай толам хила бен. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Ӏодика. Диканиг хир ду, диканиг. Ӏодика. ХӀинца сатасса деза. Диканиг, Дала мукъалахь. Дала тӀедиллина, Дала гӀо дина. Ӏодика йо вай вовшах. Дала мукъалахь, Делан Элчан весет тӀехь ду-кх вай дона. Дала мукъалахь. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо муьлххачу хьолехь велахь, оцу АллахӀ Деле диканиг бен са ма тасалахь. Са ма таса аьлла ду. Вай дика. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Диканиг хир ду. Дала мукъалахь. Марша Ӏойла. Ӏодика йойла.